Hai, selamat datang di Pita Worm Studios, tempat di mana kita belajar bersama mengenai film serta komersial. Perkenalkan, namaku adalah Ade Fakhran, berasal dari kota Batam, Indonesia. Dan hari ini, aku mau membahas tentang pentingnya sound effect di dalam video editing. Let's talk about it. Jadi, bagi kalian yang belum mengetahuiku, aku beberapa waktu yang lalu membuat film sederhana memakai stock footage yang berasal dari Pixabay. Lalu aku belajar mengedit menggunakan sound effect yang ku ambil dari dari Epidemic Sound. Dan ya kalian bisa lihat sendiri videonya. Coba kalian bandingin. Perbedaannya gimana? Lebih hidup yang mana? Ketika aku pakai sound effect kah atau tidak? Tentu jawabannya ketika aku pakai sound effect. Karena kenapa? Suara atau environmentnya berasa hidup. Dan itulah tugas dari sound effect. Menghidupkan sebuah footage yang kita punya. Seperti kalian lihat sendiri, tentu saja videoku itu masih belum perfect. Pasti itu belum perfect. Namun setidaknya aku berusaha untuk menerapkan beberapa hal yang ku ketahui lah dari video ini. Terlihat yang bisa kalian perhatiin di sana yaitu footage dari seorang bebek atau angsa yang sedang mencuburkan dirinya ke danau. Lalu aku memberikan suara air, riak air kayak nanti ku edit lah, inilah gampang. Ya itulah. Kemudian ketika footage rada masuk di dalam hutan, ya aku pakai itu semua. Pakai suara burung, pakai suara riak air, pakai suara environmentnya biar hidup. Dan ini ya terserah kalian sih mau kalian praktekin atau enggak penggunaan sound effect. Tapi menurutku pribadi, penggunaan sound effect itu tuh sendiri akan menghidupkan, dia mempunyai tugas untuk menghidupkan sebuah footage video kalian. Jadi ya sebaiknya kalian pakai. Terus kalau ada kalian yang bertanya, "Bang, abang dapetnya dari mana sound effect kayak gitu?" Ambil aja di Epidemic Sound. Itu kan sound effect doang kan, ketik aja bird, ambience, wind, water, splash of water, anything, you can find it there. Kau bisa nyarinya di sana, kalian bisa nyarinya di sana. Oke. Ini adalah konten ngecek film episode kedua di mana aku membedah film yang pernah aku buat atau sebuah film yang ingin ku pelajari maknanya. Maka akan aku bahas di ngecek film. Terima kasih telah kalian tonton videonya. Namaku adalah Ade Fakhran dan ini adalah Pita Worm Studios. Selamat mengotak-atik dan sampai jumpa di video berikutnya.